¿Por qué las cajas de cartón hacen felices a los gatos? Las cajas de cartón son seguras porque las usan como escondite donde nadie los alcance. Es un gran lugar para dormir debido a que brinda protección y calidez. El cartón es un gran aislante térmico y ayuda a conservar el calor. El cartón tiene la textura perfecta para que el gato muerda y se rasque. Las cajas despiertan la curiosidad del gato al ver que siempre pueden contener algo.